Һәммәсенән сәлам. Достар, һәммә сәнгать дөньяһына сәяхәтте башлайбыз. Таныйһығыҙмы? Был Нестеров исемендәге һәммә сәнгать музейы. Белгән килһәгеҙ, был музей башҡорт һәммә сәнгатенең иң шәп әҫәрҙәрен һаҡлай. Музей менән таныштар әле, Сәмәкәй. Йәш рәсемдәргә ла ҡыҙыҡ булыр. Музейға ниңә килдек һуң? Ҡарап, танышып та ҡайтмағас. Эй, һиңә әнелгәнсе үҙем ҡарап сығам. Эй, эшем эйәһе! Күрерһегеҙ әле! Хәҙер саҡыра ул мине. Ҡалайса ул пейзаж? Яңылышмаһа, был Нестеровтың пейзаж картинаһы. Картиналар яҙғас рәссам була инде. Дөрөҫ, Айзилә! Нестеров бөйөк рәссам. Живите суттаһы. Тағы ла белеп ҡуй, Айзилә. Ошо музейҙе яйға һалыуҙа күп көс һалған кеше ул. Михаил Нестеров. Музей фондындағы күп картиналар рәссамдың бүләге. Хәҙер аңланым инде музейҙың исемен ҡайҙан килеп сыҡҡанын. Музей тураһында күберәк һөйлә әле, Сәмәкәй. Был музей асылыуға оҙаҡламай 90 йыл була. Күреүемсә, музейҙа әле Михаил Нестеровтың картиналары ҡуйылған. Күргәҙмә асыу үҙе бер сәнғәт ул, Айзилә. Шуға ла музейҙа һынлы сәнғәт өлкәһен 5 бармағы кеүек белгән минең һымаҡ белгестәр эшләй. Эй, китте маҡтанып. Имтихан бирҙем бит инде, шул етмәме ни? Йә, әйт әле, бында ниндәй картиналар ҡуйылған? Беләм инде, беләм. Быныһы көн күреш жанры, быныһы пейзаж, портрет, тағы ла пейзаж, тағы ла портреттар. Эй, ҡайҙа киттең? Экзамен бөтмәне бит әле. Ҡарарға ирек бир әле. Белмәйем тип әйтә ҡуй инде. Белгәс, үҙең әйт. Белеп ҡуй, Айзилә. Был көнкүреш жанры. Яңылышаһың, Сәмәкәй. Был тарихи жанр. Яңылыштың? Булмаҫ. Белгес Сәмәкәй бер ҡасан да яңылышмай. Кем? Ошо картинаны яҙыусы авторларҙың береһе булам. Фәйзрахман ағайым була. Һеҙ әле бәләкәс шул. Тарихи жанр менән көнкүреш жанрҙы бәлки айырып та әйтмәйһегеҙҙер. Тарихи жанрда буламы ни? Сәмәкәйҙең һөйләгәне булманысы? Нисек белеп бөтәйем ти мин? Һынлы сәнғәт донъяһы ҙур. Ә мин берәү. Тарихи жанр тарихи ваҡиғаға бәйләнгән була. Ә көнкүреш жанр мына бөгөнгө ошо ваҡиғаларға бәйләнгән була инде. Был картинала Салауат Батырыбыҙ халыҡты яуға әйҙәгән мәле була. Тарихта беҙҙең Салауат Батырыбыҙ сәсән булып ҡалған, шағир булып ҡалған. Халыҡты яуға күтәреп йөрөүсе беҙҙең Батырыбыҙ булған. Шул мәлде, тарихи мәлде, әле ошо әҫәрҙә күрһәтергә тырыштыҡ. Дуҫыбыҙ Илдар Ғайнов менән. Тарихи картинаның, тарихи жанрға башланған картинаны эшләнгәнен күрәһегеҙ килһә, үҙемдең оҫтағанаға саҡырам. Әйҙә,
Мана мин әле ошо мәлдә шул тарихи бер әсәр кылырга йыйынып йөрөйм аны. Безнең ата-бабаларыбызның Россиягә кушылган мәленә багышланган картиналарның берәүһе булачак. Ул картиналар бер 5-6 әсәр булачак. Шуның берәүһе менә ошо инде. Тарихи жанр тарих менән бәйле булганга, шулай аталалар ул. Идут. Тарихи жанр дигәс, ул үзе әйтеп тора бит. Тарихка багышланган әсәрләр. Башкорт рәссамнары үзенең тарихын яңгырак кына асып җибәрде дип әйтәйек инде. Фәйзрахман агай, аңлатыгыз әле. Тарихи жанрлы картина ничек языла? Без әле Башкортстанның Россиягә кушылган тарихын эшләйбез дип. Шуларда шул әсәрләрне башкарыр өчен рәссам тарихты ентекләп өйрәнергә тиеш. Әйтәһең инде библиотекага керә алаһың инде, улардан укый башлайһың. Шуннан ата-бабаларның һөйләгәннәрен тыңлайһың, башкорт халык йырдарын тыңлайһың. Шуннан рәссам күз алдында туа шул образлары. Әле ошо әсәрдә тудыр алдында менә инде мин инде үземнең дусым менән инде бергәләп, Илдар Гаянов менән бергәләп шул башкортларның кушылу темаһына эскиздәшләрне инде. Уралдан башкортлар тиелеп алаударын Мәскәүгә юл тоталар имеш. Эргәһендә менә бер хаксыһыла буласак инде, монда хүңгүһелә буласак, угыла буласак. Башкорт бит һәр вакыт күстән истәрмен барганнар бит. Егетләребез дә көчле, бүләкләребез дә бай дип үзенең дәрәҗәлеген күрсәтергә юл тотканнар икән. Башкортстан нимә менән бай? Күнәкләп балын алган, майын, тирен бөтен алган инде. Шуның менән Мәскәүгә барып киткәннәр. Тарих буенча Иван батшага бүләкләр биреп, үзенең кушылуы турасында грамота алып кайтканнар. Безнең улатайлар, Шагали Шакманнар менән бергә инде. Шул уйларны укыган, белгәннәрне менә шул картина аша салдырга теләнем инде. Ә улар кышын баргандармы? Әйе, тарих буенча кышын баргандар, яйын безнең халык ултырып һөйләшкәндәрдә, ысынлапта кушылһак, безгә дөнья яшәр өчен әйбәтрәк булыр дип, шуны кышка тиклем әзерләнеп, йыенып сыйып киткәннәр. Саналар төшергәс, картина көнкүреш жанрына охшап китмәйме һу? Көнкүреш жанры менән тарихи жанрны ничек аерырга була? Көнкүреш жанры менән тарихи жанрды әйткәндә бит, шул ук әйткән һүзендә үк язылып куелган бит. Көнкүреш, тарихи жанр дип әйткәндә бит, ул шундый вакыйга булгандыр, бөек вакыйга. Ысынлап та менә безнең башкортлар Парижга йөргәннәр бит. Парижда Сен-Жермен площадендә бейеп йөргәннәр икән. Шуны менә һөйләгәннәре бар бит, язылган да бит. Ысынлап та күз алды караган чакта ничек булыр икән шул? Мин Парижга барган чакта карап йөрдем дә шул урында. Башкортлар шунда бейеп йөргәннәр икән дип. Кайткас, шуңа багышлап бер әсәр тудырылды. Тарихи жанрның бер мизгеле. Абаныһында инде менә башкорт һабайлары, башкорт гаскәре Александр I батшаның сакыры буенча французлар явына каршы йыйналар. Беләк мөеште карагы дип. Рус офицеры фарман биргән. Шул фарманды безнең егетләргә, батырларга укып ишеттерделәр. Күрәһегез, Таратау фонында күпме гаскәрләр йыелган, бөтен башкорт халкы дәрәү шул алышка йыенган. Һәрбер ырау үзенчә киенгән. Ул вакытта башкорт гаскәрләрендә бер төрле генә кием булмаган. Шуның өчен француз гаскәрләре башкортларның килеп хугышканына карап аптырап киткәннәр. Бу нинди халык монда хугышып йөрибез менән дип. Мәргән атауларына карап, Төньяк Амурлары дип исем биргәннәр башкорт халкы гаскәрләренә. Аңлашылды. Тарихи жанрга тотынам тиһә, тарихты өйрәнергә кирәк икән. Ишеттеңме, Айзилә? Ул вакытта Башкортстанда таудар бит урманлы булганнар бит. Урманлы таудар итеп эшләргә кирәк булачак әле дип. Монда шышылы урманлы таудар, каялы булачак дип уйлап куйдым инде. Картинага теманы кайдан уйлап табаһыгыз? Тимәкәй, ысынлап та тарихи жанрды төшергән чакта әйбәт. Мин үземә кулланам бер юлды, халык йырдарын, халык иҗадын шул байлыкты тыңлап ултырһам, карап ултырһам, ул миңа әсәрләремне башкарырга ярдәм итә. Тарихи жанр турында әллә күпме генә белдем. Рәхмәт сезгә, Фәйзрахман агай. Яшь рәссамнарны аңлагандыр дип уйлайм. Тарихи жанр турында ла хәзер беләһегез инде. Мин менә үзем рәссам булһам да, һәдән сәмәкәй телепередача белән карап барам. Рәхмәт һеҙгә. Үзегезгә рәхмәт. Яңа әсәрҙәр әҙерләп куйырмын. Тагын килегез. Ә яшь рәссамнарга һеҙгә күберәк тарихи китаптар укырга кәңәш бирәм. Ата-бабаларҙың
ривәйәттәрен тыңларга, башкорт халык иҗады менән нык кызыксынырга кәңәш бирәм. Кыю булырга, тырышып иҗатка тотынырга үгетләйм. Хушыгыз. Хәмле сәнгатьтең тагыла бер жанры белән таныштык. Тарихи жанр нимә ул дип һораһалар, халкыбызның тарихына, үткәненә таянып язылган картина дип әйтһәң, дөрес була Айзилә. Аңланыңмы? Улайһа, СЕМӘР күргәзмәһен башлайбыз. Айзилә дус белән бергәләп һеҙҙең һүрәттәрҙе баһалайбыз. Айзилә, күрһәт, ниндәй һүрәттәр килгән? Пейзаж. Натюрморт. Иллюстрация. Баймак ҡалаһында Нурзилә Сирғалинаның һүрәте. Йәш рәссамға 11 йәш. Нурзилә һүрәтен төҫлө ҡәләм һәм фломастер менән эшләгән. Әкиәткә таянып, фантазияһын ҡушып, ҡыҙыҡлы ғына һүрәт эшләп ҡуйған йәш рәссам. Был анималистик жанрымы, Сәмәкәй? Дөрөҫ, Айзилә. Йәнлек хайуандар, кейек ҡоштар төшөрөлгән һүрәт анималистик жанр була. Бөрйән егете Идел Баймөхәмәтовтың һүрәте шул жанрға ҡарай. Аттың сабып барған мәлен һүрәткә һалған егет. Һүрәт асыҡ төҫтәр менән эшләнгән. Матур ғына һүрәт, ҡолас менән эшләнгән. Гафуриҙә 10 йәшлек Эльвира Яҡупованың рәсеме. Йәш рәссам фантазияға бай икән. Ана бит, һүрәттәге өйҙәрҙе бәшмәккә оҡшатып эшләгән ул. Үлән утлаусы һарыҡтар ҙа бик ҡыҙыҡлы ғына килеп сыҡҡан. Был һүрәт иллюстрацияға ла оҡшап китә. Асыҡ төҫтәрҙә эшләнгән һүрәт композицион яҡтан төҙөк, ҡағыҙ битенә дөрөҫ урынлаштырылған. Миңә оҡшаны. Ә быныһы натюрморт, акварель менән эшләнгән. Ишембайҙа Ләйсән Ибәтуллинаның һүрәте. Ләйсәнгә 11 йәш. Йәш рәссамдың натюрморты алтын көҙҙө хәтерләтә. Көҙҙөң сағыу япраҡтарын ҡулланып, матур композиция төҙөгән ул. Әлшәйҙә 13 йәшлек Айрат Хәбибуллиндың рәсеме. Ауыл күренешен һүрәткә һалған Айрат. Үҙе йәшәгән өйҙө бик ентекләп, еренә еткереп эшләгән Айрат. Хатта тәҙрә ҡапҡастарының семәрҙәренә тиклем эшләп ҡуйған. Төҫтәр менән эш итә белә Айрат. Ана бит, ауыл күренешен ҡалай сағыу буяуҙар менән эшләгән ул. Миңә оҡшаны. Ҡара әле, Сәмәкәй, яҙғы пейзаж. Ишембайҙан тағы ла бер һүрәт. 7 йәшлек Гөлнур Хөсәйенова эшләп ебәргән. Был һүрәттә тәбиғәттең уянған мәле, яҙ башы һүрәтләнгән. Йәш рәссам бик күҙәтеүсән икән. Ана бит, бал киткән мәлдә йәнлектәрҙең ниндәй бәләгә тарыуын бик дөрөҫ итеп күрһәткән. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙе оҫта ҡулланып, композицион яҡтан төҙөк һүрәт эшләп ҡуйған ҡыҙыҡай. Был һүрәт тураһында нимә әйтерһең, Сәмәкәй? Тылсымлы донъя тип атала был композиция. Межгорье ҡалаһынан Зөһрә Хәлилованың һүрәте. Зөһрәгә 11 йәш. Акварель һүрәт ысынлап та тылсымлы әкиәт донъяһын хәтерләтә. Йылы һәм һалҡын төҫтәрҙе оҫта ҡулланып, композицион яҡтан төҙөк һүрәт эшләп ҡуйған Зөһрә. Төҫлө аҡ нур менән эшләнгән һүрәт. Өфөнән 5 йәшлек Алина Әхмәтйәнованың рәсеме. Арыҫлан балаһын бик оҫта итеп эшләп ҡуйған ул. Һүрәткә ҡарап, йылмайғы килеп тора. Был һүрәт Айгиздыҡы. Йылайыр егете Айгиз Солтанов мотоциклда уҙышҡан мәлде һүрәтләгән. Был һүрәткә ҡарап, 8 йәшлек Айгиздың хыялы мотоцикл тип әйтергә була минеңсә. Һүрәтте эшләгәндә лә үҙен күҙаллағандыр егет. Малайҙар инде танк эшләп ебәргән. Тәк. Беҙҙең армия тип атала был һүрәт. Рәссамы Күгәрсен егете Азат Яугилдин. Азатҡа 11 йәш. Һүрәт ябай ҡәләм менән төшөрөлгән. Бер генә төҫтө ҡулланһа ла, асыҡ, матур һүрәт эшләүгә өлгәшкән Азат. Алғы пландағы танк та, йыраҡтағы тауҙар да еренә еткереп, ентекләп эшләнгән. Күздәктән килгән һүрәт. 10 йәшлек Алмас Суфияновтыҡы. Ҡышҡы урманды һүрәткә һалған егет. Йәш рәссам бик күҙәтеүсәндер моғайын. Ана бит, кейек ҡоштарҙы ҡалай оҫта итеп һүрәтләгән ул. Төҫтәр менән эш итә белә Алмас. Акварель һүрәттә зәңгәр төҫтөң төрлө сағылышын тапҡан ул. Бөгөнгө һүрәттәр араһында миңә ошо пейзаж, натюрморт,
Һәм ошо өйҙә рөхсаны. Ә һиңә, Сәмәкәй? Иң ҡыҙыҡлы сағыу һүрәтте Ғафури ҡыҙы 10 йәшлек Эльвира Яҡупова эшләп ебәргән. Ҡотлайбыҙ! Һүрәтеңде СЕМӘР күргәҙмәһенә ҡуйырбыҙ. Йәш рәссамдар, һеҙ ҙә СЕМӘР бәйгеһенә оҫта ҡул эштәре, сағыу һүрәттәр ебәрергә онотмағыҙ. Тик һүрәттәрегеҙ фөтәрләнгән ҡағыҙҙа булмаһын. Әтеүһә эштәрегеҙҙе ҡарап та тормайым. Ул аны ҡурҡытма инде, Сәмәкәй. Ҡурҡытмайым, дөрөҫөн әйтәм. Йә, Айзилә, адресты әйт тә хушлашайыҡ. Адресыбыҙ Өфө ҡалаһы, Ғафури урамы 11, Тамыр студияһы, СЕМӘРгә. Хушығыҙ.